Ashıqtan-ashıq sóylessek. Qalay qaraysızlar? Hár bir ózi jumıs islewdi qálewshi jas bolatuǵın bolsa, járdem berip, ol jastı ayaqqa turǵızıw imkaniyatı bar. Loyiha ishlab o'tirman, Xudo xohlasa, yaqin bir yil ichida amalga oshirish niyatim bor. Jumıs bar ma, joq pa? Men seni házir, Asadbek, jumıs tawıp bereyik saǵan. Maqul tawǵan birewine jayǵasasań ózi. Shu mutolaa yo'nalishi sardori, Ibrat farzandlari yo'nalishi sardorlari bilan turli xil tanlovlar o'tkazib kelmoqdamiz. Ha, men Ibrat farzandların ózim oqıp atırman mine. 20 dan aslam til bar. Qala berse, nemis tili boyınsha erteń krujok ashıp atırmız usı rayonnan. Germaniyaǵa barıp jumıs islew ushın. Bul jerde hám Germaniyada imkaniyat qılınǵan 1,5 mıń dollardan 2,5-3 mıń dollarǵa shekem aylıq tólenetuǵın jumıs orınları bar. Variantların kóremen, maqul. Можете ли вы поддержать наш зал? Я хожу. Men qılıp beremen noutbuktı. Sodan pul tawıp úyrensin. Yoshlarni qiziqish yo'nalishlari bo'yicha targ'ib qilish bo'ladi. Bir jıllıq armiyaǵa barıp keliw kerek te báribir de bular. Yoq, baraman, aytsa boldı. Qızıǵıp keldik endi. 30 kilovatt qanday boladı eken bul? Bul kreditten qurdıń ba, neden qurdıń bunı? Kredit, awa. Kredit aldıń. Házir bul jerde dúkanǵa bereseń bul toktı. Awa, dúkan. Sóytip jáne zatqa? Ne? Baqsha bar dedi ma? Baqsha da bar bul jerde. Bul qayerde baqsha? Shu bir zdaniyada ǵoy bári. Bir zdaniyada, arqa tarafta ma? Awa, arqasha. Oǵan hám tok penen támiyinleydi. Oǵan, awa, endi awıspa olar. Odan awısadı jáne. Awa. Onı mámleketke satasań. Zor boldı. Bul neshe pul boldı bul kreditiń? 120 million. Полный ózin-ózi qaplaydı da, kreditin ózi полный jabadı da. Dım zor, men úyge de qoyajaqpan 30 kilovatttan. Ol bankka, ol puldı bankka qoyǵannan góre mına nársege tikken yaqshı da.